Vlvbv́n taq nø shvngø̀mré sasvna mì nvng ceng we dv́ng dvtit tvlelv́m íe. Tiq, Vkàngpè Yesuí nø shvngø̀mré mè svng AD 33 nǿng taq rv̀ng yv̀ngà. Tiqciq, Yesu Kristuí nø shvngø̀mré mè tiqlòng svng wá rv̀ng yv̀ngà. Vníciq, Yesu Kristuí nø dvzv́rrì mvdv̀mø mvtú nø mvdø̀ng vrv̀ng yv̀ngà. Shvngø̀mré mè vrv̀ngshì we mv̀nggá nø vsvng pv̀n dvciq í dv́ngte shvngbe dvciq lvpat chutchv́ng we lúnlv́m dvpvt Yesu Kristuí nø shvngø̀mré mè svng vrv̀ng yv̀ngà. Vshø̀m tut, Katolik wa we kàò ang lvjø̀m nø mònggv̀n nvng ceng we universal wa nø ang lvjø̀m lúnshìe. Vbì tut, shvngø̀mré mèò gùmlà bì lòng v̄le. Tiqnøt tiqmvyǿng muqhø̀m vl we. Vní, cv̀nshv́r we holy. Vshø̀m, Katolik í we shvngbe nvng ceng we. Vbì, dvzv́rrì kèní pv̀n we apostolik wa nø íe. Pungà tut, shvngø̀mré mè vrv̀ngò pè nø gvzà cv̀nshv́r pè íe. Vkàngpè Yesuí nø shvngø̀mré mè svng dvzv́r pèlà mvdv̀mø mvtúò nø vrv̀ng yv̀ngà. Dvzv́r pèlàí nø shvngø̀mré mè svng lvpat ang dvtv̀ngtv̀ng pvrà nò nø upkv́ng yv̀ngà we. Mati 16 tut 18 kèní 19 taq yv̀ngshìe. Dvzv́r Piter yv́ng kèní pv̀ngò nø shvràbìn koqkv́mrì ang dvtuttut shvngø̀mré mè svng upkv́ngò we. Dvzv́r Piter yv́ng kèní dèni høqshaq shvràbìn koqkv́mrì shvngbe 266 pè v̄le. Akvt vl we shvràbìn koqkv́m pèò ang bø̀ng nø shvràbìn Francis íe. Katolik shvngø̀mré rvcv́ngcèrì nø tiq shvngø̀mré tvrà taqø kv́mnøt vl rà we faith. Vní cv́n dvgøm rà we mvtú tvràrì nø moral nvng ceng we tvràrì taq shvràbìn koqkv́m pèò kà tá rà we íe. Vshø̀m, Katolik shvngø̀mré mè taq màléshì dø upkv́ng lún we vmíng vkv́ng vl lòng nø shànshér we pvlacè gvrayò lvklái we roqgvl tubúm dvbvng lòng rvt íe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.